Tin-Hungh naaiv nzungh nangv hnangv, ih hnoi yie mbuo kungx dorh nzungh nangv hnangv. Nangv nyei mbuo baaux i nzunc oc. Mbuoqc daaih naaiv baac nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hnangv jiex yietc zungv nyei hungh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Yie zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu ninh nyei mbuox dorh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuoqc daaih naaiv baac nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hnangv jiex yietc zungv nyei hungh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Yaac zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu ninh nyei dorh ziex Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. 88 oc. Dongh nangv 118. Weic Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, mbuo cingx daaih naaiv baac nzung ceng Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, mbuo cingx daaih naaiv baac nzung ceng Tin-Hungh. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh diuh jauv, Tin-Hungh dongh diuh jauv, bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Weic Tin-Hungh dongh diuh jauv, Tin-Hungh dongh diuh jauv, bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gaengh duqv zien baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gaengh duqv zien baengh orn. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo ganh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc. Mbuo ganh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Yiem hlang jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hlang jiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. 121. Haaix dauh zeiz hei hiepv hiepv, zeiz hei hiepv hiepv, zeiz hei hiepv hiepv. Haaix dauh zeiz hei hiepv hiepv, dongh lungh zaangc Diex. Haaix dauh bun biangh nqoi daic, bun biangh nqoi daic, bun biangh nqoi daic. Haaix dauh bun biangh nqoi daic, dongh lungh zaangc Diex. Haaix dauh njaaux nor baaux nzung, njaaux nor baaux nzung, njaaux nor baaux nzung. Haaix dauh njaaux nor baaux nzung, dongh lungh zaangc Diex. Haaix dauh ceix meih caux yie, ceix meih caux yie, ceix meih caux yie. Haaix dauh ceix meih caux yie, dongh lungh zaangc Diex. 93. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx. Tin-Guoqv za'gengh faaux laaix, baamh gen oix zuqc mietc nzengc. Tov muangx waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maaih goiv hnyouv nzuonx, gengh biauv maiv duqv dingc zuiz. Mangc gaax, dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem loz-yiem nyei ziangh hoc, wuov yiem buangh nzengc lungh ndiev. Saa^ndo^mungh buangh nzengc yietc zungv nzengc hnangv. Ninh aac weic oix zuqc dingc zuiz, dongh kuh liuz ninh mbuo. O Tin-Hungh, ninh deix dingc zuiz, mv baac yaac buangh nzengc oix fim, weic mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorh nzuonx daaih nyei nzuih, liemh zeih daaih dingc zuiz. Goiv maah! Dongh liuz ziouc aengx hnamv lorqc. Dongh Ging-Sou gorngv nyei waac, Matv^taai 24 wuov, longc gaengh waac corc aengx gorngv gauh mangc baeqc, tov mbuo lorngc zuov hnoi nzuonx muonz, maaih dungx daaih i bung longx, maaih dungx daaih i bung longx. Yie naaiv mingh fongc horc mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc duqv maaih baengh orn nzuonx taux Ziouv singx dinc baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo baaux baac nzung taux Ndaamv-Dingh, yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv siou naaiv deix fongc horc nyei nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, maaih bun meih Ziouv yaac laengz zingh, mv maaih yaac laengz zingh fih hnangv. Meih Ziouv ceix nzuonx bun ninh mbuo camv-camv nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo duqv baengh orn nyei, yaac cuotv nyutc yaac kuh yiem nyei, bun yie mbuo wangc siangx nyei duqv nzuonx taux naaiv daaih fu-sux meih Ziouv. Tov Ziouv beu mbuo yietc mong nyei ziangh hoc, meih Ziouv caux mbuo dongh yiem yietc ziux goux. Laengz zingh Ziouv ih zanc mbuo siou deix fongc horc nyanc. Laengz zingh dorh ziec fongc horc dengv Yesu mbuox. Aamen. Maiv hiuv, maiv ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv nduqc dauh, kungx maiv nduqc dauh Tin-Hungh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Mbuo deix muoz-doic, dongh corc maaih sienx, maaih oix nyiemc yie gan jienv ninh mingh. Mv baac yie duqv caux Ziouv dongh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie yiem mienh mbu'ndongx, yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh dangh laanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngc. Yie zoux nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie, lengc nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnamv yiem yie nyei hnyouv, tengx yie duqv njoux. Faix fim ong, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim ong, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim ong, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Faix fim ong, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim ong, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim ong, meih nyei zaux yangh haaix mingh? Faix fim ong, meih nyei zaux yangh haaix mingh? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim ong, meih nyei zaux yangh haaix mingh? Mienh longc mienh maaiz qiemx zuqc lorz ndie-sai, butv-baengc mienh haih qiemx zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu maaih zuiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv hnyouv nzuonx, oix mienh goiv hnyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zuiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mienh longc mienh maaiz qiemx zuqc lorz ndie-sai, butv-baengc mienh haih qiemx zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu Yesu maaih zuiz daaih lorz kuv mienh. Ninh daaih lorz zuiz-mienh, oix mienh goiv hnyouv nzuonx, oix mienh goiv hnyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zuiz daaih lorz kuv mienh. Ninh daaih lorz zuiz-mienh. Zueiz duqv. Yiem naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Baengh orn naaiv njiec aan oc. Hnangv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic, go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nor mbuo yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Dorh ziec Tin-Hungh yaac laengz zingh se jouh mbuo dorh nzung nyei guanh. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv maaih buonc zoux gong nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz, laanh laanh mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix gorngv se dongh naaiv aqv. Dongh naaiv mbuo buatc naaiv oc. Gorngv taux Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic muangx Tin-Hungh, maiv baaix jiem-fangx. Yie gorngv muonc deix jiex daaih nor leiz-baaix naaiv, zoux liuz leiz-baaix nzuonx mingh aqv, muonz aqv, hnyouv mv kuh yiem. Ziangh muonz nyei mv haih njormh, njangx gau taux lungh ndorm 4 norm ziangh hoc aqv. Daux gaux, gaux Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz zoux hnyouv naaiv mv haih njormh. Taux Ziouv gorngv liuz waac, zuqc haiz hnyouv bieqc hnyouv daaih. Ziouv zoux gong yiem nyei hnyouv. Ninh gorngv, mbuox yie oix zuqc mingh doqc Ndaa^ni^en da'faam zaang, gorngv taux naaiv deix buo laanh mienh oix zuqc mingh yiem wuov douz-nzoux gu'nyuoz. Hnyouv daaih kungx yiem naaic gu'nyuoz hnangv, haiz kangh jienv nyei hnyouv daaih haiz m'nqorngv-famv, mbuo nyei m'nqorngv daaih haiz kungx zaangh jienv deix waac, muangx jienv daaih gorngv jienv yiem naaic, hnyouv mv baengh orn aqv. Jiez sin daaih koi Ging-Sou daaih doqc, weic zuqc Tin-Hungh oix bun yie gorngv ih hnoi nyei Ging-Sou se dongh naaiv aqv. Gorngv taux Ndaa^ni^en ninh nyei doic muangx Tin-Hungh, maiv baaix jiem-fangx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dorh ziqc haic Ziouv, weic Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang haih duqv daaih gapv zunv yiem Ziouv nza'hmien ceng meih, taaih meih, lungh zaangc Diex aac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh oix dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, haih haiz Ziouv nyei qiex ih hnoi. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih caux jienv mangc oc. Ndaauv nyei mv baac yie doqc nangv nyei. Ndaa^ni^en da'faam zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux norm jiem-fangx, hlaang 60 ndorqc, jangv juqv ndorqc. Ninh liepc don jienv Mbaa^mbi^lon Saengv, Ndu^laa nyei ndau-baengh. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh paaiv mienh mingh heuc yietc zungv zoux hlo nyei mienh daaih, se zungx saengv Ziouv domh jien caangh laangh nyei mienh. Gunv nyaanh nyei jien, siemv zuiz jien, mbenc sic jien, caux norm-norm saengv nyei jien daaih zunv houc weic koi njang. Zuangx saengv-ziouv domh jien caangh laangh nyei mienh, gunv nyaanh nyei jien, siemv zuiz jien, mbenc sic jien, caux norm-norm dorngx, norm-norm saengv nyei jien daaih zunv weic zoux yinh wuic houc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc wuov norm jiem-fangx. Ninh mbuo ziouc daaih souv jienv Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux naaiv norm jiem-fangx nyei nza'hmien. Wuov zanc zunh waac nyei jien, zunh waac gorngv mbui nyei, O maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc waac nyei mienh aah! Meih mbuo yietv haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, haaix ndongh nux, mborqv lorh mborqv nzox, nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex, meih mbuo oix zuqc baaix njiec ndau, oix zuqc mbaapv njiec ndau baaix. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc nyei jiem-fangx, haaix dauh maiv mbaapv njiec ndau, haaix dauh maiv mbaapv njiec baaix ziouc liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox. Weic naaiv wuov deix maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc waac nyei mienh yietv haiz naaiv deix biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, haaix ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex, zuangx mienh ziouc mbaapv njiec baaix dongh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc daaih nyei jiem-fangx. Laengz zingh oc. Mbuo doqc taux naaiv ndaangc, mbuo mangc deix, weic zuqc mv deix Ging-Sou se borqv jienv yie gorngv, se yiem da'yietv zaang se gorngv taux Ndaa^ni^en mbuo zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Yiem jienv nyei ziangh hoc, hungh diex oix longc deix mienh lunx mienh faaux daaih zoux gong yiem naaic hungh dinc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ginv duqv Ndaa^ni^en caux buo dauh doic bieqc mingh zoux gong yiem naaic zoux hungh jaa gong. Liuz da'nyeic zaang se benx taux, gorngv taux naaiv dauh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh mbeix nyei mbeix, ninh mbeix buatc jiem-fangx. Liuz Ndaa^ni^en tengx ninh porv liuz mbeix. Liuz Ndaa^ni^en gorngv, Meih se dongh naaiv dauh jiem-fangx. Liuz mv dauh hungh diex bieqc naaiv da'faam zaang naaiv, dongh ih hnoi mbuo gorngv mbuo doqc nyei waac, mbuo mangc jienv mingh oc. Jiez gorn waac, haaix zanc mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buoqc zaangc zien nyei Tin-Hungh fai jaax-zienh. Ndaa^ni^en nyei doic souv wuonv yiem buoqc zaangc zienh nyei Tin-Hungh. Hnangv jangx mangc daaih jaax-zienh haih hingh nyei, zien Tin-Hungh ziouc hinc cuotv yiem kouv naanc nyei ziangh hoc ziouc beu jienv ninh mbuo. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh haih tengx duqv haaix dauh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc yaac bungx hnyouv ninh. Se jiez gorn nyei waac porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo kaux haaix dauh, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo jouh haaix dauh zien. Ndaa^ni^en mbuo yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Next. Mbuo mangc taux Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh hatc nyei lingc oc. Yietc nyungc buoqc zaangc hnangv. Ninh weic zuqc yiem norm ziangh hoc Mv dauh hungh ninh gunv nzengc mbuoqc hnaangx ndau, mbuoqc ziouh dingh naaic, mv dauh hungh ninh gunv nzengc. Ninh maaih hatc maaz, hatc lingc. Mbuo gorngv haaix nyungc aeqv, benx haaix nyungc wuov nyungc. Weic zuqc ninh maaih naaiv nyungc lingc ndongc naaiv hlo, ninh oix hatc mienh yietc zungv buoqc zaangc nduqc nyungc zienh hnangv. Buoqc zaangc haaix nyungc? Se buoqc zaangc naaiv jiem-fangx. Jiem-fangx dongh ninh zeix daaih nanv daaih nyei jiem-fangx, hlo haic nyei jiem-fangx. Ninh oix mienh baaix naaiv dauh jiem-fangx. Da'faanh yietv haiz biomv jorng nyei qiex, da'faanh haiz nzatc mbui jorng nyei qiex, fai mbuo gorngv benx ih jaax hnoi, mbuo gorngv music fai yietv haiz music mbui nor mbuo zuqc dingh njiec wuov nyungc. Ih jaax hnoi mbuo haiz zanc deix qiex nor mbuo zuqc piqv fai puoqv njiec ndau baaix jiem-fangx. Gengh naaiv se benx mv dauh hungh diex nyei leiz, hungh diex nyei lingc. Ninh hatc cuotv, ninh njiec lingc daaih, yietc zungv jien-fouv, baeqc fingx, laanh laanh mienh oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc naaiv diuh lingc, naaiv diuh leiz. Wuov nyungc. Next slide. Mbuo mangc taux jiem-fangx orqc, dongh naaiv jiem-fangx naaiv, mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo jiem-fangx naaiv maaih 60 ndorqc, jangv juqv ndorqc. Nor mbuo mienh nyei ndorqc cunx yie zoux maiv nangc hiuv. Yie mborqv jienv Janx nyei waac wuov, 60 cubit naaiv equal 90 feet oc. Mbuo hiuv duqv 60 ndorqc se benx 90 feet oc. Juqv ndorqc se benx 100 feet. 90 ndorqc hlaang, 100 feet jangv. Mbuo mangc taux dongh norm fangx naaiv, weic zuqc ninh mbeix nyei mbeix nyei fangx se hnangv nor, dongh dauh jiem-fangx ninh zorqv zoux daaih an jienv Ndu^laa ndau-baengh. Dauh dauh mienh jiex taux wuov da'faanh nzatc yietv mbui, dauh dauh mienh oix zuqc gueic jiez baaix. Liemh jien-fouv zoux hlo ginx dauh oix zuqc baaix naaiv dauh jiem-fangx wuov nyungc. Mbuo jangx taux yiem Taiv deic mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo maaih diuc leiz, yie haiz dongh ninh mbuo gorngv 通sản wuov. Ninh mbuo nyei da'faanh horqc dorngh fu'jueiv lungh ndorm zanc yietv jiez sin daaih, nduoh norm ziangh hoc ninh mbuo yietv baaux naaiv mv diuh ninh mbuo nyei, mbuo gorngv anthem naaic, Meigaa bung mbuo gorngv anthem naaiv, Janx-Taiv mbuo gorngv 通sản naaic. Mv diuh geh yietv faaux naaic, yietv haiz geh faaux naaic, ginx dauh mienh oix zuqc dingc nzengc, mv dongz aqv. Meih yangh duqv jauv oc, yangh jauv ninh mbuo zorqv meih zuiz oc. Jangx zuqc Taiv deic hnangv nor. Mbuo Meiv-Guoqv deic-bung naaic, mbuo yaac mv maaih nyungc leiz. Zengc mv dauh hungh diex liepc leiz daaih, ginx dauh mienh oix zuqc muangx ninh nyei leiz. Se gorngv mv muangx lorz nor, buangh zuqc kouv naanc, buangh taux maengc nyei jauv. Mbuo gorngv life and death nor, buangh taux maengc taux daic nyei jauv oc cuotv daaih. Okay, next slide. Ndaa^ni^en nyei doic zuqc mienh gox. Yiem naaiv da'3 zaang da'8 mingh taux 18 yiemc ndaauv nyei, mv baac yie mv doqc aqv. Yie gorngv yie hiuv duqv gu'nyuoz, yie hiuv duqv taux nzengc mi'aqv oc. Weic zuqc Ndaa^ni^en nyei doic zuqc mienh gox. Weic haaix diuc? Ndaa^ni^en se benx Yiutai Mienh. Ninh nyei doic se benx Yiutai Mienh, benx Janx-Juv wuov fingx, benx I^saa^laa^en Mienh wuov fingx. Naaiv se benx Mbaa^mbi^lon wuov fingx mienh yietc zungv faaux daaih zoux jien zoux hlo nyei mienh, weic zuqc hungh diex duqv bouh Ndaa^ni^en faaux daaih zoux hlo yiem hungh diex nyei nza'hmien. Aengx bouh Ndaa^ni^en nyei doic faaux daaih yiem nza'hmien, dongh naaiv deix jien nyei mienh, ninh mbuo korv-fiqv, ninh mbuo mangc mv jiex Ndaa^ni^en, Ndaa^en mbuo doic duqv faaux hlo, zoux jien zoux fouv yiem hungh diex nza'hmien. Ninh mbuo mangc mv jiex, ninh mbuo mv a'hneiv, ninh mbuo cingx daaih oix hungh diex liepc diuh leiz daaih. Mv diuv leiz naaiv hungh diex liepc daaih, an jienv ninh nyei mbuox, an jienv ninh nyei lingc. Leiz se dongh hnyungv, dongh jangx wuov oix zuqc baaix dauh jiem-fangx naaiv. Se gorngv haaix dauh mv baaix nor, ninh mbuo zuqc dorh mingh dapv domh nzox. Ninh nyei leiz se hnangv naaic. Weic zuqc Ndaa^ni^en nyei doic buo dauh, mbuo gorngv Shadrach, Meshach, Abednego deix buo dauh, ninh mbuo mv baaix nor, hungh diex dongh deix Janx gox ninh mbuo daaih dorh mingh taux hungh diex nza'hmien. Hungh diex gorngv yiem naaiv naaiv oc, yie mborqv jienv dien naaiv. Hungh diex gorngv, Yie haiz mienh gox meih mbuo, mv baac yie ganh m'zing mv buatc. Yie hiuv duqv meih mbuo za'gengh zeiz nyei fai? Se gorngv nzatc mbui nyei ziangh hoc meih mbuo daaih mv gueic njiec baaix nor, mbuo zuqc dapv bieqc domh nzox. Dongh norm ziangh hoc zoux jien nyei mienh yiem nzorng hungh diex nza'hmien, ninh mbuo ziouc jiez gorn biomv nzatc mborqv ndongh nux. Wuov deix yietc zungv gueic njiec baaix, mv baac mv deix buo dauh, mbuo gorngv Shadrach, Meshach caux Abednego naaiv buo dauh doic, ninh mbuo mv gueic njiec baaix. Hungh diex gorngv, Za'gengh zien aqv. Meih mbuo mv baaix, yie zeix dauh mv dauh jiem-fangx hnangv nor. Hungh diex aengx gorngv joux waac, ninh gorngv, Maiv haaix nyungc zienh haih njoux duqv meih mbuo cuotv nyei buoz-ndiev. Hungh diex aengx gorngv joux waac, ninh gorngv, Maiv haaix nyungc zienh haih njoux duqv meih mbuo cuotv nyei buoz-ndiev. Mv baac ninh mbuo hnangv nor dau, ninh gorngv, Yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Dongh naaiv deix buo dauh dau hungh diex. Mbuo hnamv gaax, mbuo yiem jienv hungh diex nza'hmien, hungh diex maaih lingc haih dorh mingh nqen jaang, fai dorh mingh mborqv daic, fai dorh mingh dapv domh nzox. Mbuo haaix dauh ngaengc duqv yiem hungh diex nza'hmien naaic? Maiv haaix dauh ngaengc duqv. Se gorngv haaix dauh ngaengc, zungv zuqc dorh mingh dapv yiem domh mbietc nyei domh nzox, mv zeiz hungh hec. M'gitv lungh ndiev naaic sienx Tin-Hungh, dongh I^saa^laa^en Mienh duqv guaatv mingh yiem jienv Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, ninh mbuo maaih mv deix biei dauh, Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic, ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv, Hungh diex aac, yie mbuo Tin-Hungh oix daaih njoux yie mbuo cuotv yiem meih buoz-ndiev. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo cuotv yiem meih buoz-ndiev, mv baac yie mbuox meih, yie mbuo mv fu-sux meih nyei zienh, yaac mv baaix meih nyei jiem-fangx. Mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh zoux duqv taux norm hnoi naaic? Naaiv gengh seix taux mbuo nyei sienx fim, seix taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ih hnoi hungh diex njiec lingc daaih gorngv, Meih mbuo mv gueic njiec baaix ninh, oix dorh mingh nqen jaang, mbuo zoux duqv nyei fai? Yie naaiv haaix dauh, yie hnamv daaih maaih ziex dauh zungv biaux cuotv Tin-Hungh aqv nyei. Mbuo mv oix daic oc. Maaih ziex dauh zungv guangc Tin-Hungh aqv. Mv baac mv deix buo dauh mbuo mv guangc Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax next slide oc. Ninh mbuo zuqc zoi bieqc douz-nzauc. Ninh mbuo zuqc zoi bieqc douz-nzauc. Ninh gorngv hungh diex Hungh diex gorngv, Yie buatc biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih, yaac maiv zuqc ndoh. Douz yaac maiv hoic ninh mbuo. Da'feix dauh buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Weic zuqc hungh diex liemh zeih qiex jiez daaih nqemh mv deix buo dauh maiv muangx ninh nyei lingc, mv muangx ninh nyei waac. Ninh mbuo zorqv ndoh jienv, dorh mingh zoi bieqc domh nzox. Gaeng ninh nyei wuov deix janx-baeng douz zungv jaam daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv zungv jaam daic mi'aqv, douz za'gengh hiaangx haic. Hungh diex cau hmien mangc gorngv mbuox ninh nyei doic caangh laangh mienh, haaix jangx mbuo zoi dapv buo dauh mienh hnangv naaiv yiem gu'nyuoz? Naaic gaax deix, cingx mbuo dapv buo dauh hnangv zeiz, zanc hnangv nor maaih biei dauh yiem gu'nyuoz. Hungh diex gorngv naaic buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Hungh diex zungv buatc jiex zienh nyei dorn hnangv nor. Ninh gorngv daaih naaic buatc hnangv zienh nyei dorn nor nyei aac. Eix leiz se gorngv naaic buatc hnangv Tin-Hungh nyei dorn nor. Naaic haaix dauh? Naaic se dongh Ziouv Yesu nyei aqv. Dongh Ziouv Yesu ganh aqv njiec mingh njoux dongh naaiv deix buo laanh mienh. Buatc ninh mbuo jangx yie ndoh jienv nyei, zanc buatc mv ndoh, buatc yangh mingh yangh daaih. Hnangv nor zoux, hungh diex mbuoqc horngh haic. Mbuo mangc next slide oc. Douz yaac maiv hoic ninh mbuo oc. Buatc douz maiv hoic ninh mbuo nyei sin, maiv buov ninh mbuo nyei mba'biei nyuotv. Douz yaac maiv jaamh ninh mbuo nyei lui-houx, ninh mbuo nyei sin yaac maiv zueih douz. Mbuo mangc gaax, mbuo Tin-Hungh ndongc naaiv henv. Yiem douz-nzauc gu'nyuoz, douz yaac mv buov ninh mbuo, mv jaamh ninh mbuo, mba'biei yaac mv nyuotv, lui-houx yaac mv zieqc. Mbuo sung buoz mingh zouv nyanc zouv hopv, nzunc baav yie mingh sung zuqc deix zungv jaamh zuqc mbuo buoz zungv huotv hingh oc. Maaih gengh mingh fatv diemv nzunc baav, mba'biei zungv haih juotc nyei. Domh nzox nzunc baav mbuo mv jangx se hitv, tek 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 mv zieqc, za'gengh guengx dangh haiz siaam zungv mingh nzengc oc. Mbuo hiuv nyei fai? Za'gengh mbuoqc horngh haic nyei aqv. Naaiv aqv, nzox naaiv ninh mbuo hungh diex njiec lingc daaih niouv siec nzuonx gauh seix jiex zinh ndaangc wuov, zinh ndaangc duqv ninh niouv ziex nzunc. Mbuo hnamv daaih 1, 2, 3 mingh taux 10 aqv. Duqv ninh mbuo buov maengx zouh gemh wuov, ninh mbuo buov ndongc haaix daaih mbungv ndutv nzengc. Buov taux siec biaa juqv hnangv haah. Leiz mingh niouv taux dorng naaic ziepc aqv, dangh mienh gorngv zanc aqv haaih wuov kang nyei aqv. Hnangv mbuo bieqc cie bungx hitv naaic, mbuo niouv dien loh hnangv nqa'haav mbuo haiz juangv haic naaic, mbuo niouv dorng nzengc wuov. Hnangv nor hungh diex qiex jiez niouv dorng nzengc, douz mbiaangx mbiaangx mv baac mv ziec ninh mbuo. Mbuo hnamv gaax, peix fuc haic mbuo nyei Tin-Hungh oc, mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo buatc naaiv nyei fai? Douz yaac maiv zieqc ninh mbuo, lui-houx yaac mv waaic, longx-longx deix deix. Naaiv maaih haaix dauh, haaix nyungc zienh haih njoux duqv yiem domh mbietc cuotv? Mv maaih nyungc. Mienv yaac mv haih zoux. Baamh gen nyei zienh mv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Naaiv dongh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix mbuo dauh dauh cuotv daaih nyei Ziouv haih zoux duqv hnangv. Mv maaih dieh nyungc zienh zoux duqv. Mienv yaac zoux mv duqv. Miuc-fangx yaac zoux mv duqv. Jiem-fangx yaac zoux maiv duqv. Dorh mingh an bieqc douz-nzauc douz zieqc nzengc. Kungx naaiv Ziouv Yesu, nduqc weic Ziouv hnangv souv jienv domh mbietc naaic souv duqv. Mbuo nyei Ziouv za'gengh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv oc. Next slide. Jiex mingh oc, oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo mangc gaax, mv dauh hungh diex haaix nor gorngv. Ninh gorngv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh ziouc gorngv, Oix zuqc ceng Saa^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ne^go nyei Tin-Hungh. Ninh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih njoux ninh nyei bou. Ninh mbuo sienx kaux ninh, zungv ngaengc hungh diex nyei lingc, nyunc guangc ninh mbuo nyei maengc, gauh longx fu-sux baaix nyiec nyei zienh cuotv liuz ninh mbuo ganh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mv laengz baaix nyiec nyei zienh, mv baac ninh mbuo laengz baaix Ziouv Tin-Hungh hnangv. Norm hnoi mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei ziouv, haaix dauh zienh zien, yiem jienv hungh diex nza'hmien. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zien, zien mv janx-baeng zungv douz jaam daic mi'aqv, taux ga'hlen hnangv. Kungx Tin-Hungh ndongc weic Tin-Hungh hnangv haih njoux duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv. Hungh diex gorngv oix zuqc ceng Shadrach, Meshach, Abednego nyei Tin-Hungh nor. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yietc zungv yiem naaiv, mbuo zuqc ceng mbuo guaic nyei Tin-Hungh se dongh Ziouv Yesu. Mbuo zueiz nzunc naaiv, mbuo zuqc ceng mbuo Tin-Hungh, ceng mbuo Ziouv mv zeiz? Mbuo mv zuqc mingh ceng ndau nyieqc nyei zienh gaax. Mbuo mv dungx mingh ceng dieh nyungc naaic mv haih tengx duqv mbuo, mv haih njoux duqv mbuo. Mbuo zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Jiex mingh mbuo mangc gaax next slide. Da'cietv, hungh diex orn ninh mbuo zoux ga'hlo. Wuov zanc hungh diex orn Saa^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ne^go yiem Mbaa^mbi^lon Saengv zoux ga'hlo. Weic diuc ninh mbuo orn ninh zoux ga'hlo, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem aah. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh aah. Hungh diex zungv mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo mv daic cuotv daaih, hungh diex orn ninh mbuo aengx faaux ga'hlang yiem hungh diex nza'hmien oc. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Next slide. Da'betv wuov oc, gamh nziex Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Lugaa Sou 12 zaang 5 yiemc, Yie oix donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh haih daix liuz mienh, corc maaih leiz, corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo, za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Ih hnoi naaiv Ging-Sou gorngv baamh mienh haih daix mbuo nyei sin, mv baac ninh mv haih daix mbuo lingh wuonh. Tin-Hungh haih liemh sin, liemh lingh wuonh mietc duqv wuov nyungc. Mbuo gamh nziex mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Haaix dauh gamh nziex gorngv Aamen. Next slide oc. Last slide. Orn hnyouv mbuo yietc zungv oc, mbuo mangc taux mbuo mv dungx zaangc jaa-hungh diex. Mbuo mv dungx zaangc jaa-hungh diex, mv zuqc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc fangx nyei, jaa-hungh diex, Janx-Taiv deic-bung nyei hungh, jiex jauv nor ginx dauh mienh mbapv taux ndau nzengc. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv baaix hungh diex. Mbuo yaac mv baaix jaa-miuc-fangx. Muangx longx oc, mbuo mv baaix jaa-miuc-fangx oc. Counterfeit idols naaiv mbuo hiuv nyei. Jaa-miuc-fangx, mbuo mv dungx dorh jaa-miuc-fangx daaih don jienv mbuo biauv, wuov hungh gengx. Naaiv se benx jaav nyei jauv, mbuo mv dungx zoux oc. Dongh haaix nyungc fangx yiem biauv haih ziqc zuiz Tin-Hungh nyei, mbuo mv dungx maaih yiem mbuo Tin-Hungh mienh nyei biauv. Mbuo gorngv, mbuo mv dungx dorh naaiv jaa-zunh doz mienh. Mbuo mv dungx guaih baaix jaa-zunh doz mienh. Ih jaax hnoi yaac maaih jaa-zunh doz mienh gaax. Yiem naaiv lungh ndiev, yiem Meigaa deic-bung yaac maaih jaa-zunh doz mienh. Naaiv mbuo oix zuqc faix fim, mbuo yaac mv dungx muangx ninh mbuo gorngv, gorngv ninh mbuo maaih qaqv maaih lingc zoux Tin-Hungh gong, maaih qaqv zoux baengc. Naaiv mbuo zuqc simv taux jaa-zunh doz mienh. Yaac mbuo oix zuqc simv nqoi jaa-fu-sux lorh nzox. Lorh nzox nyei jauv, maaih mienh gorngv, O, leiz-baaix dorngh jiu-baang naaic mv maaih mbuo nyei worship band. Yie mv oix mingh. Nyei fu'jueiv mingh taux mv jorm yietc deix. Dongh deix mienh naaic, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo daaih, daaih muangx band hnangv, muangx lorh nzox hnangv, mv zeiz daaih ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daaih ceng Tin-Hungh nor, maaih lorh nzox, mv maaih lorh nzox, mbuo yaac daaih zeiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mv maaih music, mbuo yaac daaih zeiz hnangv. Se gorngv ih hnoi naaiv mv maaih mienh mborqv naaiv, baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo yaac daaih. Zeiz haah? Mv zeiz gorngv kungx maaih lorh-nzox kuh muangx aqv, mbuo daaih hnangv. Hnangv nor naaic mbuo daaih sienx lorh-nzox hnangv niaa. Zeiz nyei fai? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo mv dungx bu-sux jaav lorh-nzox. Jiex mingh mbuo mv dungx bu-sux jaa-fangx. Jaa-fangx nyei jauv ih jaax hnoi mbuo mv hiuv lorqc. Gorngv daaih ziqc zuiz mbuo mienh muoz-doic nor guangc nqoi maah, nzunc baav mbuo ganh zorqv mbuo fangx daaih aamx daaih nzueic gau, zorng naetv nzoih biauv gau, yie nzueic gau nor waac. Kengx mangc mingh mangc daaih gengh nzueic haic nor. Naaiv benx jaa-fangx aqv. Mbuo dorh mbuo ganh daaih zaangc. Bun mbuo hiuv duqv taux hnangv nor oc. Jiex mingh zien hungh diex se Ziouv Yesu. Zien mbuo nyei Tin-Hungh se Ziouv Yesu. Ninh gunv mbuo nyei seix yaac gunv mbuo nyei maengc yaac gunv hoqc nqaang nyei jauv. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Mbuo mangc taux naaiv deix Ndaa^ni^en nyei doic mingh taux Mbaa^mbi^lon Deic-Bung buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac ninh mbuo mv tuix bouc. Ninh mbuo mv tuix bouc, ninh mbuo souv taux nqa'haav laai, ninh mbuo duqv hingh wuov nyungc. Yiem hungh diex nyei nza'hmien ninh mbuo yaac duqv hingh. Ninh mbuo mv zuqc guangc maengc weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Taux nqa'haav laai ninh mbuo duqv hingh, ninh mbuo duqv longx. Hungh diex bouh ninh mbuo faaux hlang. Se gorngv ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnamv Ziouv Yesu daaih bu-sux ninh, sienx longx ninh, mv dungx sienx nyaaic nyieqc nyei zienh, mv dungx baaix nyieqc nyei zienh, nqa'haav laai mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. A'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei fienx, Ziouv nyei waac. Dongh loz-hnoi Ziouv duqv fiev njiec an jienv naaiv Ging-Sou, jiex daaih 2000 lengh hnyangx, dongh Ziouv zoux gong yiem Ndaa^ni^en caux Saa^lakv, Mesakv, Apc^netv^nego nyei maengc. Ziouv aac, yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung ziex nyungc cuotv seix hnyouv nyei sic, mv baac dongh naaiv deix biei laanh mienh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv. Ziouv tengx ninh mbuo nqa'haav laai duqv hingh. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi yie mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo sienx kaux Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv nyei waac. Ging-Sou se yiem Ziouv daaih, bun yie mbuo ih hnoi haih sienx wuonv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, sienx longx yie mbuo Tin-Hungh, mv dungx bangc nyieqc nyei zienh, mv baac kaux ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Ziouv, dongh haih njoux yie mbuo nyei sin zaangc yaac haih njoux yie mbuo lingh wuonh nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, kaux meih oc. Dor-ziec Zaangc Diex bun yie mbuo sienx fim henv, ziangh wuonv yiem meih Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo mv guanh jiu-baang mienh, bun haih hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih norm hnoi lomh nzoih dongh hnyouv dongh eix, cuotv fim cuotv eix, gapv hnyouv gapv zinh gapv nyaanh, haih maaih yie mbuo ganh nyei buonc leiz-baaix dorngh daaih bu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv mv guangc yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo sienx longx Ziouv. Ziouv aac, yie dor-ziec Zaangc Diex nyei en oc. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nqa'haav laai daux gaux weic deix baengc mienh oc. Maaih